Nchenomo Reverend Francis Sirianga korwe kanisa ya New Beginning Apostolic korwe Iterio nechenigana ikira studio ya ita asinge nchi yokore ntobonere wa Nyasaye elio abantu baito bamanye ogwanja kwa Nyasaye korwe gikore ase chinga kijabon kingo chiko soma marika ita macheno korwe getabu yetu ya Isaya 16 ego kwana mangana maya korengana bonega neirie tomenye abale to amanyire Nyasaye abato amoirokire Nyasaye elinde tonyoroboya tiato saba asenga jugo jaka Nyasaye itombi yamana asenga nchoro machano okwana ndo bonene bua otri ase chinguru chiane kolende na ase chinguru chao no moiko amachano onyale go tara sabana bao onyale ko weni abana bao onyale go tori abana bao elie tata ayoba akuna ndo go bonene kyaga na kwa weni marika ya machano akuna abana bao elindo go torka wakale kale korora kane siama be Yesu Kristo na sana kwegena amen biamono mo tegere lione oyo ndigereti ase TV abono ya Ndis TV igo nari ko some getabu geito kya Isaya 16 omurango mutanga nigo tirimbuka ige kobeka mangana moya ayarago chikotokonya ayarago chikototoria tonyorobo kimabwa kale na kale marika machano atenga imoka obare kiagera omubaso chire no banene bwo monene bwakobareire roro musunte no tubense no musunte ne kerima no tuba abantu bebisaku kulendaye omonene nakomorekere no banene bwaye mborore kane igoro yao abantu bebisaku mbanguswe no mubaso no buroti mboche banguswe namasase abare kurwase asole aminto bane linganeli liko tobeka boronge nga omusunte ngochole kolenda abara aba Kristo musunte tuliko bakuna nyubu ya ndo ntagarara muno ndigete buyaiga amaliko atobekire ngomusunto chire omusunto ucheira abantu yagera pako musunto no yoyo omontogera olenga korora mukaye orore ngombe kyagera omuntu akora mukaye ngombe rinde kare ngombe kusenayo musaja nana bora abeli ikiagera ngombe ekonyoro ne ngombe mwanya bantu nigakonyoma omonto igwo yuno musunte kwamanya konyoro musuntonde omonto manene omongino muya amasikani ekaniso go sababu ya okorandi buya ogotera buya lakini ugo ikanyomba akolingero mukaye musacha oyena no manyete musaja no manyete karo juwa ke sabu buya ranga ekene tamo manyete kiagera chimbu chobo sunto buaye tarachi manya yugo buya marika be kalingana lira buya mbaisho mararenga omosunte mano kogoja ogotenina sabanto life omosuntoyo nigole asabanto omuenete asengi chogosira lakini abale aba Kristo Yesu marika kobeka buyanga ki barabu omubaso no baonjokanane omubaso no babere omubasoyo nigo bagotara asomosunte gati lakini barabu keirie barocho borabu igwa bana banyasaye onye gutagitomenye onya gutagitomenye se Kristo Yesu amatuka mange nenga kebirangere byawe biya birachori giyoborabu bwa Yesu imoko bare ekiagero mugaso gwikere omugasoyo no kurandi enchiri omugasoyo no kukwana bana bwa tata omugasoyo no goterenia enchiri ya tata yakanakale tige bitina eliomana eliomusunte baminto bana chinga kechi nabo chire chingi yoga ne liko manyanga ki omosunte ngogocherore oyokogera obana bwa tata bosire nyigubu ya bana banyasaye chinga kechi ne chinga kichingiya oga ne liko mamanya Yesu Kristo mwana Nyasaye inga okwomana obogechi endamwamu libero byosi mbisirigwe ekiagero musunto goja oborabu ebokonyara konganya engakyo oborabu bogoja omusunto nganya omusunto goja noborabu bwatate bogotama kiagera mbali gusangamo bana Nyasaye nano tomenye chikanisa ime tore nchiri ime tokurandirwa mangana maya onya ko bwata gogechi toyo mino bwamate mbogo toka asi Nyasaye onya ko bwate ndamo muno yo mino bwamate tiboyo
okogeche nyokoro bwa mateti boyo enda mwa mwenyero bwa mateti boyo oyino rokuru ku mosunte boka lituko lya lero ntetigote umwana Nyasaye oboke orunganya kurwa sabe ochase Kristo ngake komonyora nekere gwanchiranire ko imanyire ngaye no munyabibe ko imanyire ngaye to isaini kende ko imanyire nga ekene kyamangana oikambu atitatokanira kale wana Nyasaye onye ko imanya nga ekene no munyabibore lyo no manye obuya bwa Nyasaye ko imanya ngaye no muikiranure asobosibwa tata na asobosibwa bandai no muikiranu ya kwabe mokorokanu ekiagere nsitomenyete buhata mangana amange ikeye asa bamino ikeye asa ekanisa imokole bande bare kanisa ime bariko kwanani bare kanisa ime bariko yani no gotera ngatatere umuntu agigonga nyare bosore gotera umbuanga angeto mubasta gete ogochotena nera atagete oyino mosunte wana Nyasaye omosunte onganya sereta lya Yesu omosunte okonganya maroira afirira sereta lya Yesu omosunte okonganya obwamato bwa Kristo niko bogoche nyombo botebera bokoba obwanjani watate bogosoa erinde nchiri eye yanyare kare korekane nga kene nchiri ne yakene nyigwo yabekeke mungu kyaga tatonga ki bona abantu bebisako mbanuswe abantu bebisako mbarabyaba mbali batara mu ya Kristo abandi mbali bari kanisa imwe lakini batara mu ya Kristo batara aborigwa abaminto bane abandi bangire gotoleka bono chikabiri gotoleka batoreire ogotorerwa okomonta maito monta atorerwa esigo nige komolitwara lakini bagotabanga nintoregete lakini yakene atoreire nange gotabichinga kiechiga onye gutegitomenya sobogi mobuya oikonyora ogotoleka wa Kristo gokonyora omosunto okonganya yorio notara ase Kristo iwe getabu kya Baibeso Isano 14 egoteba sayo tebire boka yosundogete boka kura saba kure na Kristo nakobaleria nyibwo buya oyo ubogete kura saba kure no lyo nganye kura sebibe oyo borabu bwa Kristo bwa murabeire bono ka bokire borabu bwa tate bokotara monere nyibwo buya 15 digereria buna mogotara tari abantu batari no bungaini kurinde buna abantu bamanyete ogwanja kwa Nyasaye ngoro kyoko digereria abana ba Nyasaye abantu bamumanyire Nyasaye barabyaba abantu batige kinginje chebibe bana ba Nyasaye murigereria abantu boncho keira ko nyomuntu muya onjo keiro yuko nywa machamba oyo kunywa machimboli oyo kunywa machingoko obwamanda bwatata tiboyo abana ba Nyasaye kinga kieje tominyo kase Kristo Yesu tonyore bugima bwakana kale elio natranyora amayaya basane bane ase kinga kieje nebirebi onye togotara asomo Kristo oikatorige chinchire cheto ngachikorolakana ngakyo murembo itokorolakana baminto bana abantu twabeire bobeto chinje cheto cyawe chinkorokanu abantu tore kanisa imerakini bibeto menyateme tore kanisa imerakini abo koigwa keye chingaki kwanya koigwa matangasa ko ase chinje chinyinge basane bane yatanane tochase Kristo tonyorobuya inchengo kwana no Reverend Francis Rianga kore kanisa ito ya New Beginning Apostolic togotoka aria itirio suneka no tokurandia Kristo yo mintone na boranyora ko bwateme chando omosunto ko bwatete amarwaire ochandegeta anaga abana muri abachete yo muchande ko bwatete abanji sukuru amadeni nchwase Kristo chinga kichabono kingo cyo kwena mbe onyare go sangamo na inche elinde nyare ko gosabera onyare ko nyorobu yobo enamba ya nesimi 07 19392745 Tangiro yo mintono bugate namba ibiya namba yesim 0719392745 yo mintono no sise niwenga kitura sanga sobwamo eri ntunyare gotara ase Kristo Yesu Nyasaye kayanje ntomerane eri ntotokwana wano bonde chinga kindi chigoika
moneno oyo mintone na wana ngosaba na ndi nkole no gosaba eri Nyasaye go tosemya sobwamo byamone Nyasaye ito asenge nje chinga kieje na kwa ni monene bwa Nyasaye sawa na bao oyo igwete bobe Nyasaye ne mokonya ali asa igwete bobe omoneno ne mokonye elindo moteni asobu ya bwao emechane yaburukanira abantu baito Nyasaye totiga Nyasaye basokiwe kolende Nyasaye no ororoke ororore kana sekero yomo abantu bao bakomanye na bakore emirimo chinga kishine chao Nyasaye osasimwe kale na kale kyana kaweneire siama beso Kristo na sana kwegena amen oseniwe biamono